সদস্যদের বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা, বেতন ভাতাদি, সে ব্যাপারেও আপনারা সুনির্দিষ্টভাবে উল্লেখ করে বক্তব্য রাখবেন। আমি এখন মাননীয় কার্যকরী সদস্য রাজেশ ত্রিপুরা মহোদয়কে আলোচনায় অংশগ্রহণ করার জন্য অনুরোধ করব। Honorable Chairman, sir, now I would like to speak on the amendment of village committee under TTAADC. Why this bill has brought to the House? It would be necessary to make minor amendments to the rules, Article 2, 7, 13, 14 and 15 of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Village Committee Administration Rules 2006. The proposed amendments relate to the substitution of the words English or Kokborok, any of the prominent indigenous language of the local village committee areas, instead of the word Bengali. It is considered desirable that the records of the village committee maintained in writing with one of the prominent indigenous language will make the records intelligible to the people living in the tribal areas. It is proposed to insert a provision to the sub-rule, sub-clause 1 of Rule 7 so as to fix special weekly meeting to the transacting business of public grievances frequently. Technical report. The subject matter of the bill is relatable to the section 40 of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Establishment of Village Committee Act 1994. The Executive Committee of Tripura Tribal Areas Autonomous District Council has exclusive power to make the rules on this subject. These rules made by the Executive Committee under the said Act shall be laid before the District Council while it is in session for a total period of 10 days, which may comprise in one session or in two or more successive sessions immediately following. The provisions of the bill are not repugnant to any provision of the existing central acts or state acts or the Constitution of India. The District Council may kindly pass the bill. The bill, however, will have to receive approval of the Honorable Governor under Rule 200 of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Constitution, Election and Conduct of Business Rules 1985. There is no reason for the Honorable Governor to withhold his approval to the bill. Honorable Chairman sir, actually, chini o jaga o je Kokborokno tubui phaijakmani, obo chwng kuno kaisa particular dophani language no chajaya wngwi twi phaimani ya. Oro Kokborok simi ya, other indigenous language, 19 tribes, jotoni bagwi no oro twi phaijak. Ang mistake khaiya hinkhe 1979, 19 of January o Kokborokno recognize khaijaka state government, that is Tripura government bai. Khe tabuk kwbangma office rogo chini borok rok jephuru letter swi rogo Kokborok bai, a jora hinkhe ami Kokborok buji na to hinwi sajago. Abo hinkhe kaisa Kokborokno insult khaimani kwlaio. Je jephuru chwng tabuk obono twi phaikha, jephuru implement wngwi thanai, a jora hinkhe borok omo khe jephuru sajaknai, chini borok baino protest khlaijaknai, hinkhe borok omo hai khainani scope ma glak. Omo kaisa nama se kamnai, omo hai wngmani kwlai tongkha. Hinkhe Bangla hinkhe Namo ase, kamo ase. Hingke chwng tabuk naio, namo ase, kamo ase khainani bagwi chwng o bill no oro twi phaimani. Thank you. Paikha hwnkhe tei tamo sasinai ba. Kok se kwrwi hwnkhe tei tamo sasinai ba. Paikha ta. Thank you. Sana kude. Thaniya ba aswk ta. Yang sari ta. Yang kesa, yang kesa, yang kesa. Honorable Chairman sir, sorry, kisa mo sopai. Chwng naio, buini language no bo chwng respect khaio. Chwng naio tabuk chini language no bo bui respect jate khaitong. We respect Bengali language and we want you to respect our language, all the 19 tribes language. Aswkno sanai. Borom gwnang adong song, chini kaisa jora tongkho. Treasury bench ni kebo sanai hwnkhe sagwi mano. Hwnkhe ang tabuk chini borom gwnang adong Bidyut Debbarmano jora rwjago 10 minute kok sanani bagwi. Honorable Chairman sir, budget 2022-2023 ni i budget ni jora manmani kok sanani belai no khatungkha. Aboni purno somorthon narwgwi no ang kok sanai. Poila o 2 ghonta 120 minute ni bisingo 70 minute treasury bench, opposition bench 50 minute hinkai 120 minute chwng kwrwi bai khe kwrwi kha hwnkhe ba. Stepney tyre hai abo gari dikiu khiklaijak hai se ma tong sibla. Jephuru bwskangni puncture wngo thepadi, ukulukni puncture wngkhe thepadi hwnma hai. Nwng sana de hwnkhe ang mwtairokno chagwi tongo, tama satong hi hwno. To ang oboni budget ni bisingwino ang sanani chatiyoknai. Budget to abo ani income no bahai khlai expenditure khlainai, ani resource no bahai khlai management khlainai. Abo management khlaiwi expenditure khlaimani bo for the development. To o budget jodi sanani hinkai 2021-22 ni je budget hinkai ang oro kaham khlai proper highlight manjak liya. Tini o manoniyo chini CM saheb saka last year 2021-2022 ni financial year o 1054 koti budget abo, 21-22 ni hikai mankha 543 koti. Taklai budget khlaika, 5548 crore 41 lakh, 41 lakh 34,000. Tar mane semao 154 hwnkhe taklai 500 upor hwnkhe tai sang chwng taklai put up khlaikha. Per population hwnkhe one third je rang tongmani ADC ni borok rokni sebani bagwi rohorna nango chairman. Tai as per area hwnkhe chwng sio ADC ni total area 7132. 56 square kilometer. O approved budget se 154 koti rohorkha busu, ani pen subai bagwi no. Abo tabuk se chwng tai 4.5 gun baredi chwng rio hwnkhe chwng abo mannani hwnkhe, lama bo kolok sini management khlaina nango, rang nango. Aboni chini borok belai suffer khlai. Bhavan tongna hwnkhe mama tongya. ADC Bhavan bo Delura.